Sellise huviga andis Võru raudtejaamas endast teada auruvedur, mille juures võeti üles järjekordsed stseenid Eesti Vabariigi 100. Aastapäevaks sündimas mängufilmis Seltsimees laps. Augusti lõpus alanud filmivõtted jõudsid sel nädalal Lõuna-Eestisse, kus esmaspäeval Võru ja teisipäeval Valga raudtejaamas võetakse üleks vaksalisseenid. Filmi Seltsimees laps võtted lõpevad järgmise aasta juunis ning esilinastus on planeeritud 2018. Aastasse. Thank you.